Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom saib sawv daws yom. Ntawm no kuv yog Xov Xwm 21 na yom. Kuv yuav los hais txog ntawm Maiv Xis Xyooj thiab Yeej Xa Lus qhov teeb meem na yom. Txawm tias nws kuj tsis cuam tshuam ntawm kuv tiam sis mas kuv noog tij laug Yeej nws tham thiab kuv noog Maiv Xis Xyooj tham na, ua rau kuv mas kuv kub ib ce tshaj plaws na, kuv kub ib ce tshaj plaws. Kuv kub no mas yuav tsum kuv kub uas pab tij laug Yeej xwb na, kuv tsis pab Maiv Xis Xyooj na yom. Vim tias kuv saib, kuv soj ntsuam Maiv Xis Xyooj thiab uas tij laug Yeej ob tug cov lus los txog tag nrho ob tug zaj video hnub no ob tug tso na yom, ob tug tso rau saud na, ces kuv yeej paub tias tus twg yog thiab tus twg tsis yog na. Nej twb yog txiv neej nej yuav tsum nkag siab rau qhov no na yom. Hos tias nej tsis nkag siab no no ces kuj nyob ntawm nej na yom. Ho Maiv Xis Xyooj na, kuv hais rau koj na, koj tsis txhob tias los hais lus tias muag muag li ko na yom. Koj yuav tsum hais tam li koj yog ib tug poj niam tiag tiag na yom. Koj tsis txhob tias muab cov lus mos lus muag ko coj los hais na. Hais mas yuav tsum hais nrov nreeg li peb hais no na yom. Koj paub tias koj tso cov lus ko tias ua rau tias peb ntseeg koj na yom. Tiam sis Maiv Xis Xyooj na, kuv hais rau koj na, koj hais ko ces txhais tau tias koj rov qab rhuav koj xwb na yom. Koj paub tias koj qhov tias uas nws tij laug Yeej Xa Lus nws yuav xav tias nws yuav xav los ntxias koj, nws ua li ntawd kom zoo zoo nws mam tau sij hawm tom qab nws mam li los ua, nws mam li los tham koj, nws mam li ua plees ua yig rau koj na yom. Qhov no na, kuv hais rau koj na, qhov no ces tsuas yog tias tij laug Yeej nws hais ntawd mas kuv yeej paub na, vim tias txawm tias nyob ntawm nws los nyob ntawm peb cov txiv neej yeej ib yam na. Yog tias yus yuav xav pab leej twg na, yus yuav xav pab, yus kuj xav paub tias seb nws lub siab zoo li cas na yom, yus yuav tsum xyaum ua ntej tag yus mam pab. Nej twb tseem pom lawv doos ib co movie tias nws pom nws nyiam ib tug hluas nkauj, ces nws kom tus phooj ywg mus sim saib nws lub siab phem lub siab zoo rau mam li yuav cov poj niam na yom. Nej twb tseem pom cov movie no puas yog? Ces kuj zoo li no xwb. Txawm tias nyob ntawm peb cov no los peb kuj xav ib yam na yom, peb kuj xav ib yam. Peb kuj xav tias yuav tsum sim ua ntej rau mam li mus pab, ua ntej thaum yus mus pab ib tug tib neeg twg yus yuav tsum paub nws lub siab seb nws yog neeg siab zoo tiag tiag los yog tias nws lam ua txuj xwb na yom. Tiam sis na, thaum ntawd tij laug Yeej hais ces nws koj tseem ua ib li hais koj tseem qhuav nyias mus nyob koj ntawd thiab, koj yug tau tus me nyuam koj tseem muaj kev nyuaj siab ntau ntau tsav ntau yam na, ces koj kuj xav tias, thaum ntawd mas kuj tsis nco xav tias koj yuav muab coj los hais, koj yuav xav ua xav no ne, koj tsuas xav tias koj xav tau kev pab ces hais cas los yeej tso dag tso luag ces koj yeej tsis ua cas. Tam sim no, tam sim muaj teeb meem no ces koj thiaj li muab cov lus coj los rau na yom. Zoo nkaus li pom tab tij laug Yeej qhuav hais tas na, yog tias koj yuav xav tso, koj twb tso ib ntu ko lawm, ces koj yuav tsum tso tag huv si, tag huv si thaum pib mus rau thaum xaus seb tij laug Yeej neb hais li cas na, peb cov rau peb cov Hmoob teb chaws sawv daws no peb puav leej paub na yom, peb thiaj paub qhov tseeb yog qhov li cas na. Koj tsis txhob tias muab qhov tij laug Yeej qhov phem coj los rau xwb, koj tsuas muab qhov zoo qhov phem huv si tag huv si coj los rau huv si, coj los tso huv si hauv na, koj tseem tso ib ntu ko xwb es ua rau peb haj yam xeeb txob rau koj xwb na yom. Koj paub tias koj ua ko ces tsis muaj tus nyiam koj na. Koj paub tias thaum uas koj peb qhuav pom kev thawj thawj zaj video uas tij laug Yeej tuaj thaij koj na, peb qhuav pom thawj thawj zaj mas peb hlub koj kawg nkaus na. Twb tsis hais leej twg na, peb cov peb saib xwb los peb yeej pab nej tu siab thiab peb yeej pab nej quaj kawg nkaus na. Tiam sis mas cas nim no ces koj cia mus ua zoo li ko xwb. Nyob ntawm tij laug Tsheej los kuj tsis ua cas na, tij laug Tsheej nws tuaj thaij kuj yog qhov zoo tshaj plaws, uas nws kuj yuav tau lub YouTube pub rau koj thiab, qhov ntawd kuj yog ib qho zoo na. Tiam sis mas yog tias koj yog ib tug neeg siab zoo tiag tiag thiab koj txawj xav tiag tiag na, koj tsum ua zoo rau si rau ob tog na yom. Koj yuav muab tej ko coj los rhuav ub rhuav no na, rhuav ces koj rov qab rhuav koj xwb os na. Tij laug Tsheej twb pab koj, tij laug Yeej twb pab koj, ob tug puav leej yog neeg muaj suab nrov npe kawg nkaus na. Muaj suab nrov npe kawg nkaus, lawv twb tuaj thaij koj na. Tij laug Yeej ces, tij laug Yeej Xav Los na, nws twb yog ib tug neeg siab zoo tshaj plaws thiab na yom. Yog tias koj ib yam yog koj yog tus neeg txawj xav tias na, koj tsum rov qab thim xav, koj sim xav zoo zoo thaum koj txom nyem koj quaj nws tuaj thaij thawj thawj, tias yeej tuaj thaij thawj thawj zaj movie no na yom. Nws tuaj thaij koj na, es koj twb quaj vwm loj vwm leg ntawd na yom. Zoo nkaus li pas tab tij yeej hais koj twb quaj vwm loj vwm leg ntawd na. Twb tsis hais lawv na, kuv pom tus uas Hua Mi ne yom, Hua Mi nws kuj quaj kawg nkaus thiab na yom. Twb tsis hais lawv, peb cov no peb kuj quaj kawg nkaus thiab, peb tias peb pom koj lub neej tu siab dhau na yom. Peb pom koj lub neej es peb kuj tu siab kawg nkaus li. Thaum uas tij laug Tsheej tuaj thaij koj los peb kuj los tau tsis tau peb kuj mus peb yeej quaj thiab na yom. Tiam sis mas los rau zaum no ces peb tsis, tej ntawd ces peb muab xav hais tias tsuas tias peb ua npau suav pom xwb ne. Peb yeej hlub koj kawg nkaus li, tiam sis peb tseem hlub tshaj koj tus me nyuam na. Qhov hlub tiag tiag ces peb hlub koj tus me nyuam kawg nkaus na. Tiam sis mas koj ua zoo xav na, koj zoo xav na. Qhov no peb tsuas lam los hais no xwb yom. Peb tsuas lam los hais no xwb. Hais tias tsis txaus siab ces koj kuj comment tuaj rau hauv no yom, koj comment tuaj rau hauv kuv mam muaj dab tsi kuv mam rov qab teb koj dua na. Ces kuv tsuas los hais no xwb na yom, leej twg pom zaj video ces nej muab share mus txog Maiv Xis Xyooj na yom. Nej muab share mus rau nws na es kom tias nws txawj xav, saib nws puas txawj xav me ntsis. Nws yog ib tug tib neeg twb muaj li hnub nyoog li muaj kaum ntau xyoo 20 xyoo tej ntawd lawm, twb muaj 19 20 xyoo tej ntawd lawm na. Tiam sis kuv tsis paub meej tab sis mas kuv tsuas hnov hnov hais tias tej zaum ntshe muaj li rau 18 19 20 xyoo tej ntawd. Twb muaj kaum xyoo ces theej tiav niam na, yeej txawj xav na. Ces kuv pom cov poj niam txhua tus na nws muaj kaum xyoo nws yeej txawj xav tshaj plaws na. Hais tias nws lub siab tsis phem ces nws yeej tsis ua ntawd li os. Tiam sis kuv thaum uas kuv pom mas kuv kuj hlub nws kawg nkaus tiam sis mas nim no kuv pom pom nws hais lus nim no ces kuv noog ces zoo nkaus nws lub suab nws hais dag xwb na, hais dag tsis tiag li na. Kuv yeej tsis xav hais tiam sis mas kuv pom nws hais ntawd ces kuv lam los hais ib kav ntu xwb na yom. Yog tias koj tsis zoo siab koj kuj comment tuaj rau no yom, Maiv Xis Xyooj na yom. Nyob zoo sawv daws na, yog tias leej twg nyiam kuv thiab pab txhawb nqa kuv na yom. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.